7 September salmari cha salo Khabaksa bodolni bwkhaktwi Gondatwisa bwkhasteni Puran Dolopati kamini nok huk bai kwrwng kwrwng thaio relief camp o lelawi ma tongnairokno jeswk mansak thangwi chamung nungmungni bisingtwi chubachu yapharjakha borom gwnang Bikram Debbarmani twidulmung bai. Bebagwi 34 nukhungni borokrokno chamung nungmung bakjakha. Bureau Report, North East Tripura. Dara nogo swk tini hakchalni phaiye o Puran Dolopati Gondasora to 28 kilometer to aswkno lang hakchal. Hingke nok biyangni phai aswk tini distribute khai tong phaikha tini oro Puran Dolopati o. Media no hambai tai khulumkha jotono. Ar chwng tini chwng kaisa group khai phaimani Khabaksa bodol hwnye. Hingke chwng aboni twi chubanani phailaikha. Chwng Agartala theke tini Gondasora theke train tai prai 25 kilometer chalo. Tam para jaga obo ang kaham Abo Puran Dolopati. Puran Dolopati hino. Chwng tini oro yang khnakha twi torwi onek chini borok rok 30-35 poribar kwlwkjak hinwi twi tolao. Acha, sir no kaisa ang question swngnai. Nao tamo tamo twi phaikha, abo kisa sai khnai rikha. Chwng tini twi phaikha mairung 4 bosta, tai dal 20 kg, hingke toktwi 10 peti. Hingke kangjanai gamsa rok. Hingke abo gamsa 100, omo tongo piece, 100 piece. Hingke tai biscuit, chocolate tongo. Omo hai chwng twi phaikha tini o jaga bo. Oh, kaisa noni obo society de? Society bolte chwng taklai no omo hai society chwng khaiya ko, omo no first taklai twi torkha kwbangma khe. Hingke chwng chini office staff plus chwng tai chini class unit khaine chwng kaisa group khaikha ta Khabaksa bodol hine. Hingke aboni twi chwng khoroksa khe omo khaikha ta planning khaine khoroksa phailaio. Acha, noni je naharmung, noni je chubamung, tini de obo puila na age phano chubai phaikha, oi je sara Tripura rajyo boina omoni pore tini de puila chubamung yaphar phai nok lukurokno? Chini obono first. Chubamung. Obono first. Chwng tai kunu jaga chubaya kho, obono first. Ar taklai theke chwng bosor bosor no chwng omo hai khe ja mamani chwng season maising jora phano chwng maising jora phano kwchangma jora wngkhe omo hai chwng khaina hin tongo ta. Acha, takhuk nini sinimung khe? Ani mung khe Bikram Debbarma. Hingke iko chwng ang business khaio, hingke oro tei phai ta. Hambai dara no do? Do, do, do. Acha.